salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadha ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan Safinatun Najah. Kalau wingi nerangaken bab tentang waktunya sholat, dimulai duhur dari bergesernya matahari dari titik tengah 4 menit kemudian ada bayangan sedikit di sebelah timur sampai tinggi benda dengan bayangan itu sama plus bayangan 4 menit. Wow, bayangan 4 menit tadi berapa senti niku ditambahkan, maka habisnya duhur sekaligus masuknya waktu asar sampai terbenamnya matahari. Asar niku selesai. Terbenamnya matahari, habisnya waktu asar sekaligus masuknya waktu maghrib. Dimulai dari terbenamnya matahari sampai nanti di sebelah barat setelah matahari terbenam, cahaya yang tadinya masih kelihatan di langit meskipun matahari terbenam, lama-kelamaan tambah kuning-kuningnya semakin matang menjadi kemerah-merahan sampai warna merah itu hilang berubah menjadi hitam. Tapi sebelum hitam itu sebenarnya kuning sebentar terus putih lalu hitam. Cuma kita sering tidak memperhatikan perpindahan itu sehingga kita tahu-taunya langit sudah gelap. Mboten masalah. Langit gelap itulah pertanda dimulainya waktu isya. Tapi nek terbenamnya langit yang berwarna merah, jadi sebelum hitam niku merah terbenam terlebih dahulu. Di ufuk sebelah barat niku langitnya, awannya, megoe niku warna abang. Suwe-suwe sadurunge abang niku abange rodok puyeh dadi rodok kuning. Semakin pudar merah itu lalu warnanya agak kuning, lalu kuning itu semakin hilang putih. Putihnya mboten koyok putih siang, mboten. Kuningnya hilang tapi
belum gelap, belum hitam. Lah niku jenenge putih. Kemudian putihnya hilang menjadi gelap. Ketika merah terbenam itu setelah itu kuning putih, ketika merah itu hilang, itu maghrib sudah habis. Maghrib sudah habis. Setelah merah niku kuning niku maghrib sudah ndak ada. Putih itu sudah bukan maghrib lagi. Niku sebenarnya sudah masuk waktu isya. Cuma adzannya isya kita itu menunggu hitam tadi itu. Sama seperti duhur kemarin, jenengan kalau sholat maghrib jangan berpegangan durung adzan isya. Engko aisik mari ngene sholat maghrib, jangan. Karena maghrib itu sebentar. Coro Imam Syafi'i di dalam Qaul Qadim, maghrib itu waktunya sekira adzan dikumandangkan, lalu sholat 2 rakaat sunnah, lalu qomat dikumandangkan, kemudian sholat maghrib 3 rakaat, kemudian sholat sunnah ba'diyah maghrib 2 rakaat, selesai maghrib niku. Maghrib niku selesai. Jadi begitu adzan selesai 2 rakaat niku gawe nunggu qomat niku wau, dan sebenarnya sudah boleh sholat sunnah qobliyah maghrib itu boleh, tapi di lingkungan sekitar kita niki biasanya mboten menjadi kebiasaan. Dan Masjid Al Hidayah qobliyah maghrib enten mboten? Mboten. Wonten. Nah, nggih. Di sebagian tempat niku mboten enten. Maksudnya mboten menjadi kebiasaan. Tapi sebenarnya sholat sunnah di situ sudah boleh. Karena matahari sudah terbenam. Yang tidak boleh itu setelah sholat asar sampai matahari terbenam. Lah nek sudah terbenam sudah boleh. Nggih. Biasanya yang tidak sholat qobliyah maghrib itu karena tadi niku engko nek enten-entenan sholat sunnah saling menunggu sik iku durung mari dinteni, niku dinteni teko maneh ana sing sholat sunnah lagi, sik iku durung dinteni sik. Rumiyin niku ngonten, sadurunge enten jam niki, tapi nek wis enten jam niki wis disiplin nggih. Orang kalau datang terus melihat jam niki, waduh, gak sampai sak menit wis qomat iki, wis ngadeg kae ngenteni qomat, gak usah sholat sunnah, orang sudah pengertian. Tapi dulu niku kan mboten, dulu niku ya wis pengertian yang lain karena ndak ada ketentuan qomatnya kapan niku ndak ada ketentuan. Akhirnya enten-entenan sehingga lama, akhirnya maghrib waktunya keburu habis sehingga lalu tidak dibiasakan. Niku asale ngonten nek jenengan nemoni ndak ada qobliyah maghrib, kados ten ngelom Wonocolo niku mboten enten qobliyah maghrib, mboten enten. Itu karena itu. Setelah adzan sekira 2 rakaat lalu qomat, kemudian sholat 3 rakaat lalu 2 rakaat lagi ba'diyah maghrib, langsung habis niku. Nggih. Langsung habis. Maghrib niku sudah selesai. Tapi kalau menurut Qaul Jadid gini ki sing diterangno ten kitab niki, mboten gawe ukuran lamanya sholat tadi itu, tapi langsung melihat tanda gejala di alam itu, yaitu ketika langit yang berwarna merah itu hilang. Itu sekaligus masuknya waktu isya. Sampai kapan? Sampai subuh kemarin niku, sampai terbitnya fajar sodik. Fajar itu cahaya yang muncul seberkas cahaya meskipun hanya tipis. Nggih subuhe jenengan niku, subuh kita itu sebenarnya sudah muncul cahaya putih tipis, sudah ada.
Nek biasa melek dalu niku pun ketinggal. Bisa membedakan antara 15 menit sebelum subuh dengan ketika adzan subuh niku. Coba mawon difoto. Gawe kamera sing apik, difoto 15 menit dengan pas adzan subuh. Niku supaya kelihatan, sebab kalau kita mengikuti perubahan detik per detik, menit per menit niku perubahannya mboten ketinggal, polanya alus. Tapi kalau foto 15 menit sebelum adzan subuh dan foto ketika adzan subuh, nanti kelihatan perbedaan gelap dan berkas cahaya fajar itu nampak. Niku jenenge fajar. Ulama membedakan ada fajar kadzib, ada fajar sodik. Fajar kadzib itu sorotnya tidak merata. Tidak merata dari sisi utara ke selatan niku mboten roto. Tapi hanya di bagian tengah saja. Niku fajar kadzib. Tapi nek fajar sodik itu merata. Dari utara ke selatan niku berkas cahayanya putih itu sudah ada di semua sudut mulai utara sampai selatan. Lah niku fajar sodik. Nek fajar kadzib niku tengahnya saja. Jadi niku lebih dahulu. Fajar kadzib itu lebih dahulu. Setelah tengahnya saja sorotnya lurus, garis lurus itu kemudian redup, hilang, lalu biar. Tapi biare nggih niku wau bertahap. Mboten langsung koyok wong metek lampu ngonten nggih. Koyok wong metek lampu moro-moro lap, biar mboten. Karena gerak perputaran bumi rotasi niki kan stabil, halus. Walaupun dengan kecepatan tinggi. Nek menurut kita, tapi nek menurut bumi nggih wis pelan-pelan. Pun niku waktu sholat sampai habisnya waktu isya. Lah subuh dengan duhur itu yang tidak sambung waktu sholatnya. Semuanya sambung. Habisnya duhur itu awalnya asar, habisnya asar itu awalnya maghrib, habisnya maghrib itu awalnya isya, habisnya isya itu awalnya subuh. Subuh habis sampai matahari itu muncul, terbit di sebelah timur. Muncul sedikit saja ujung dari matahari itu, maka itu sudah disebut terbit. Tidak harus muncul bulat matahari niku. Muncul ujungnya saja niku sudah termasuk terbit dan subuh sudah selesai. Berarti nek durung sholat subuh niku kodok. Kalau tidak ada uzur berdosa. Kalau ada uzur tertidur atau lupa niku tidak berdosa, tapi podo-podo wajib kodok. Orang meninggalkan sholat itu namanya hutang kewajiban kepada Allah. Kalau kepada manusia saja kita wajib melunasinya, padahal kita kadang butuh, kadang tidak kepada manusia niku. Tapi kalau kepada Allah sama-sama hutang dan kita selalu butuh kepada Allah, ya luwih wajib untuk dikodok, luwih wajib untuk disaur. Wong utang karo Gusti Allah kok kepingin gak nyaur. Kewajiban tetap kewajiban. Nggih. Kalau ada udzur tidak berdosa, tapi kodok. Kalau tidak ada udzur sengaja atau menunda-nunda sampai kebablasan berdosa, tapi nggih tetap kodok. Dua-duanya wajib kodok, cuma bedanya yang satu udzur tidak berdosa, yang satu tidak udzur berdosa. Nah, niku ngonten. Setelah matahari terbit, tidak ada waktu sholat yang wajib sampai datangnya waktu duhur kemarin niku.
Niku nek cara sebagian ulama niku kesempatan manusia untuk bekerja. Nggih. Mulai ba'da subuh sampai duhur tidak ada kewajiban los wis. Gak kuwatir ono panggilan adzan. Tapi nek wis masuk duhur, nah sudah mulai ada kewajiban. Sekarang al-asfaku salasatun. Al-asfaku utawi piro-piro mega langit iku salasatun ono telu warna yang terkait dengan salat niki. Ahmaru wa asfaru wa abyadu. Ahmaru suwiji iku nyatane langit werna abang. Mega yang berwarna merah yang ada keterkaitan dengan waktu salat. Nggih. Kalau tidak ada keterkaitan dengan waktu salat nggih mboten. Wa asfaru lan kuning, wa abyadu lan putih. Al ahmaru utawi langit warna abang iku maghribun tondone maghrib. Jadi selama masih ada warna merah nek cuaca cerah. Mulane sak mangke kebantu enten jadwal salat nggih. Sehingga ilmu hisab niku penting. Huwallazi napa niku ja'ala lakumus syamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu penting dan niku ilmu kuno, mboten ilmu anyar, bukan niku ilmu kuno niku. Nggih. Bukan temuan baru niku. Ilmu hisab niku ilmu kuno. Quran sejak awal sudah mengajarkan begitu. Li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Dialah Allah yang menjadikan matahari itu dia menjadi sumber cahaya. Wal qamara nuro. Loh niki Quran mawon membahasakan matahari dengan dia'a, sementara rembulan dengan nuro. Dibedakan. Niku menjadi penanda bahwa sumber cahaya itu matahari. Bulan itu hanya pantulan saja dari matahari. Huwallazi ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura. Nah niku. Niku Islam niku ngonten sakjane wis komplit. Saking komplite wong Islam niku dadi males. Sehingga sing nemokno niku orang di luar Islam terus. Tapi dulu pernah kejayaan Islam waktu Bani Abbasiyah. Cuma ketika niku nggih pemerintahannya Mu'tazilah. Nggih. Mulane sejak keruntuhan Mu'tazilah niku dianggap mundurnya peradaban Islam. Nggih. Dianggap begitu. Tapi nggih semua itu ada plus minusnya nggih. Maju di dalam peradaban tetapi agama menjadi alat negara. Di sisi yang lain niku lho. Agama menjadi alat negara, banyak ulama yang diintervensi di dalam akidah keagamaannya, dipaksa untuk mengikuti akidahnya negara Mu'tazilah niku, sehingga korbane nggih Imam Hanafi, sedaya ulama niku nggih. Imam Hanafi niku disuruh jadi qadhi ndak mau, cambuk di penjara. Sufyan As-Sauri sampai lari dari satu kota ke kota yang lain tidak pernah berhenti. Muridnya Imam Syafi'i, Imam Al-Muzani mati di penjara. Imam Ahmad bin Hambal
niku nggih mengalami penyiksaan. Niku masa-masa Bani Abbasiyah niku. Satu sisi niku jaya, penemuan-penemuan ilmu modern itu karena translate dari peradaban Yunani yang sudah ditinggalkan oleh orang-orang Eropa. Karena Eropa kiblatnya ke gereja. Jadi gereja niku nggawe sistem pemaksaan terhadap keyakinan sehingga mengalami kemunduran. Lah waktu Islam zaman Bani Abbasiyah karya-karyanya ilmuwan-ilmuwan Yunani niku Aristoteles, Plato, Socrates niku diterjemahkan di bahasa Arab lalu dikembangkan lagi. Tapi di saat yang sama negara niki suwe-suwe niru koyok gereja wau. Model tersentral keyakinannya mengikuti keyakinan negara. Akhirnya nggih runtuh. Nah niku biasane ngonten nggih. Wong niku nek kuat cenderung kebablasan, memanfaatkan kekuatannya niku lho. Menjadi otoriter, menjadi napa? Tangan besi ngonten niku. Nah niku Gusti Allah niku nggawe molak-malik. Mungkin sekarang Eropa maju, penemuan-penemuan selalu di luar Islam. Tapi suatu ketika bisa kembali lagi kepada umat Islam. Pokok dunia niki kali Gusti Allah digonta-ganti ngoten niku, wolak-walik. Nggih. Mboten usah ngerasa minder, wis gantian ngoten mawon. Nggih, gantian. Niku sunnatullah. Gantian nang dunia niki sunnatullah. Biyen tau menang, saiki kalah. Menang malih, meneh kalah malih wis ngonten niku donya. Niku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Dengan ilmu hisab itu kita tidak perlu harus melihat matahari, melihat langit warnanya merah ada atau tidak, sebab seringkali mendung. Nggih. Atau malah terhalang oleh gunung, terhalang oleh bangunan-bangunan besar. Ya nopo ketok terbenamnya matahari wong ketutup bangunan-bangunan tinggi. Ya wis gawe hisab mawon. Nggih, jadwal salat yang diresmikan, yang dihitung oleh lembaga-lembaga kompeten. Nggih. Lembaga falak hisab ngonten niku. Wal asfarulan utawi mega kuning, wal abiyadulan mega putih tadi niku setelah merah itu hilang sebenarnya tidak langsung hitam, tapi kuning. Lalu kuningnya semakin memudar, kuningnya mboten koyok kuning cat ngonten mboten nggih, merah niku lek tambah puyeh, tambah pudar karena matahari semakin bergerak ke bawah. Cara menurut pandangan mata kita nggih. Kula berbicara menurut pandangan mata kita, matahari niku kan semakin ke bawah. Semakin ke bawah berarti sorot sinarnya itu yang tadinya terang semakin pudar itu menjadi semakin merah, semakin pudar lagi niku semakin kuning, semakin pudar lagi niku menjadi kuningnya menjadi putih. Nggih, lalu hilang. Lah kuning putih itu isyaun tengere waktu isya. Cuma disunnahkan isya itu diakhirkan niku ten mriku. Kata sing salah paham. Isya sunnah diakhirkan niku sampai kuningnya hilang, sampai putihnya hilang menjadi gelap. Nggih isyae jenengan niku sekarang gelap niku. Ketika adzan isya niku jenengan cek gelap, ndak kuning, ndak putih. Nggih niku maksudnya mengakhirkan isya niku ten mriku. Mboten mengakhirkan isya iku sunah mengakhirkan isya engko bengi jam 11. Bablas turu tambah gak salat isya. Nggih. Kalau zaman Rasulullah dulu mengakhirkan isya itu karena dua alasan. Satu, jarak rumahnya sahabat dengan masjid niku sangat jauh. Oma biyen niku satu dengan yang lain niku saling berjauhan. Sehingga dulu itu kalau sholat berjamaah itu betul-betul berat.
Nek sak mangke omahe dempet-dempet, sak ado-adohe teko masjid niku mboten ado. Nggih. Kalau dulu niku nggih jenengan tingali desa-desa di transmigrasi ngoten niku lho nggih. Di wilayah transmigrasi. Tapi sak mangke wilayah transmigrasi ya wis padet juga. Wis anak putu kabeh. Wis dibagi-bagi. Tanah pemberian dulu sudah dibagi-bagi anak putu nggih mirip-mirip kali ten mriki. Itu satu rumah dia dapat 2 hektar, baru ada rumah lagi, 2 hektar rumah lagi, 2 hektar rumah lagi. Terus nek ono masjid, jarak rumah ke rumah itu jauh sehingga jalannya itu jauh. Kanjeng Nabi niku kasihan. Kalau habis sholat maghrib selesai terus pulang, lalu adzan isya balik malih niki sakno Kanjeng Nabi. Nek dikongkon gak atik mule sakno sing nang omah. Wis gak usah pulang, tunggu saja isya sekalian. Kasihan yang di rumah. Barangkali ada bahaya, wong zaman biyen niku serba tidak aman lingkungan niku. Khawatir bagaimana keselamatan yang di rumah itu. Ancamannya bisa hewan, bisa manusia. Lah, ketika pulang terus adzan isya niku kasihan. Si tas mule kok balik maneh. Apalagi ketika pulang itu sudah enak-enak dengan keluarga, sudah enak-enak dengan anak istri. Kongkon balik malih niku berat. Mulane biyen zaman Rasulullah niku salat paling berat niku salat isya dengan salat subuh. Karena kisahnya seperti itu. Akhirnya Kanjeng Nabi isyaknya niku atamah. Atamah niku mendekati tengah malam. Cara sak mangke nggih jam 11 ke atas. Isya zaman Kanjeng Nabi niku cara sekarang niku jam 11 ke atas. Supaya apa? Supaya enak dengan keluarganya. Tuwuk sik karo anak bojone, wis selesai baru adzan. Dan niku berat. Berat. Karena gelap. Nek wis isya niku, nek maghrib niku sik enten cahaya-cahaya sedikit, temaram-temaram masih ada cahaya. Tapi kalau isya itu sudah gelap gulita, zaman durung enten listrik lho nggih. Hanya mengandalkan sinar rembulan itu kalau tanggal 15. Sehingga rumiyin niku pompong gede rembulane, pompong jembar kalangane. Karena ndak ada pencahayaan kecuali bulan itu. Sehingga dulu Kanjeng Nabi memotivasi orang supaya berjamaah niku nggih. Kalau jamaah isya itu mendapatkan pahala seperti orang qiyamul lail, salat malam nisfal lail, separuh malam. Yang sholat jamaah subuh itu mendapatkan pahala orang tahajud semalam penuh. Niku ten hadis-hadis tercantum. Dimotivasi lagi jangan seperti orang munafik. Orang munafik itu ndak akan pernah bisa sholat isya berjamaah dan ndak akan pernah bisa sholat subuh berjamaah. Tengere wong munafik zaman itu begitu. Gak jamaah subuh, munafik ini. Sehingga takut sahabat niku, khawatir dicurigai sebagai orang munafik. Sehingga betul-betul diperhatikan isya subuh niku terutama. Di riwayat yang lain seandainya manusia itu tahu keistimewaan pahala yang diberikan Allah bagi yang berjamaah isya dan subuh, pasti akan mendatanginya walau habuan, meskipun ngesot-ngesot. Sikilku gak kuat, aku budale ngesot, tak belani daripada kehilangan fadilahnya sholat berjamaah isya dan subuh. Karena isya dulu itu sulitnya seperti itu. Lah niku bukan mengakhirkan Kanjeng Nabi niku, bukan mengakhirkan karena sunnah boten. Niku beliau itu karena tadi itu. Karena pertimbangan kasihan, baru saja pulang kok diadzani balik malilaan. Nek gak dikongkon mule ngenteni isya nggih sakno sing nduk omah. Tapi begitu pulang akhirnya isyaknya diundur betul. Balike niku betul-betul berat. Lah kalau sekarang tidak seperti itu. Mboten enten ten mriki masjid adzan isya jam 11 mboten enten. Nggih, nek ana sing nyoba Kanjeng Nabi biyen ki lho ana riwayate atamah fi waqtil atamah. Di waktu tengah malam isya niku. Coba mawon sunnah iki.
Neng dilakoni Kanjeng Nabi ku sunnah, ya coba mawon dilakoni. Ono enggak sing jamaah Isya niku nggih. Dan itu terjadi betul nanti salat Isya berat. Nah sak mangke Isya niku wis ringan. Tapi sunnah diakhirkan itu dalam artian bukan seperti Rasulullah dulu. Dalam artian supaya betul-betul yakin bahwa waktu ini betul-betul Isya. Karena kuningnya sudah ndak ada, putihnya sudah ndak ada, hitam itu wis pasti. Karena kuning dan putih itu nopo? Waktu tengah di antara merah dengan hitam. Niku tengah-tengahnya kuning putih. Begitu ndak ada kuning putih, wis gak ono keraguan sama sekali. Kalau merah itu pasti maghrib, kalau hitam itu pasti isya. Lah mengakhirkan ini untuk kepastian. Jadi nek jenengan krungu ono kaul enten pendapat sunnah salat isya itu diakhirkan, maksudnya yang sekarang tadi itu yang untuk memastikan bahwa ini betul-betul isya. Karena sudah ndak ada kuning, sudah ndak ada putih. Tapi jangan terus salah paham wau niku. Durung adzan isya dianggap maghrib, jangan. Belum adzan isya itu maghribnya sudah selesai dari tadi. Karena maghrib itu ketika merah ndak ada itu maghrib habis. Setelah merah, kuning, putih, baru masjid-masjid niku kumandang adzan isya ketika gelap. Enten iki cobi jenengan medal. Nggih, tasih enten napa mboten merah niku. Nggih. Nah, kalau masih ada ya berarti masih ada. Tapi kalau enggak ada ya berarti wis entek isya niku ngenten iki. Coba mawon dicek, terutama yang punya rumah lantai 2, lantai 3 ngoten niku nggih. Naik ke atas niku, kelihatan niku ketika langit cerah. Nek mendung-mendung ngenten iki nggih mboten ketinggal nggih. Pun wayundabulan niki lho nggih. Wayundabulan disunnahno apa takhiru sholatil isya'i ngakhirno salat isya. Lah niki ila ayyaghibas syafaqul asfaru wal abyad. Iki lho wong niku kadang sik tas krungu langsung direkam omongane durung tutup wis dipedhot. Ilahe sampai akhir niki gak dipegang. Wayundabulan disunnahake apa takhiru sholatil isya'i ngakhirno salat isya. Sunnah itu kadang dibahasakan sunnah wayusannu, kadang dibahasakan mustahab wayustahabbu, kadang dibahasakan mandub. Lah niki wayundabu. Niku ada ulama yang membedakan. Nggih. Kalau yusannu disunnahkan itu dasarnya jelas. Itba mengikuti Rasulullah. Kalau wayustahabbu itu pertimbangannya lebih baik. Rasulullah pernah melakukan ini, melakukan ini. Sakjane sunnah kabeh. Tapi mana di antara itu yang terbaik? Lah niku wayustahabbu. Nggih. Ada lagi yang wayundabu. Wayundabu tidak terkait dengan riwayat, tidak terkait dengan itba mengikuti Rasulullah, tapi terkait dengan kehati-hatian. Mana yang lebih hati-hati? Mana yang iki oleh. Sing luwih hati-hati ndi? Lah niku wayundabu. Nggih. Tapi ada yang wis padha ae, maksudnya ya disunnahno. Sebab luwe apik, luwe hati-hati iku ya bagian dari yang diajarkan oleh Rasulullah juga. Mulane bahasae ya tetep disunnahno. Nggih. Apa takhiru sholatil isya'i ngakhirno salat isya ila ayyaghiba. Lah niki ila ayyaghiba niki mboten dirungokno, sing dirungokno mek wayundabu takhiru sholatil isya. Disunnahkan mengakhirkan sholat isya, langsung direkam. Weh, sunnah ngakhirno sholat isya itu cocok karo rodok males-males niku kan cocok ya. Loh, disunnahno kok ngakhirno isya itu. Loh, disunnahno iku ila ayyaghiba. Tumeka niku berarti nek wis surup wis gak sunah diakhirno malih. Ila niku ngonten. Nggih.
Nek nang nahwu niku enten contoh akaltus sama kata ila roksiha. Aku mangan iwak ila roksiha, berarti kepalanya mboten dipangan. Mulai teko nisor sampai perbatasan kepala mandek. Akaltus sama kata, aku mangan iwak ila niku mandek, ndase gak dipangan. Ila roksiha. Lah niki nggih ngoten, ila ayyaghiba begitu surup wis mboten enten sunah takhir. Ila ayyaghiba tumeka yen to surup apa as-safakul ahmaru mega kuning asfar wal abyadu lan mega putih. Begitu warna antara merah dan hitam yaitu kuning putih tadi itu hilang, ya. Setelah merah kan langit antara warna antara ini kan setelah merah kuning dulu putih baru hitam lah. Kuning putih itu setelah hilang wis mboten enten sunnah mengakhirkan isya. Ya boleh ngonten mawon, ojo muni sunnah. Bukan berarti haram loh nggih. Boleh, tapi ojo muni sunnah. Di akhir noe isya sunnah, keliru. Nek merah habis langitnya kuning, aku gak sholat isya sik. Lah niku sunnah. Langitnya berubah putih, aku gak sholat isya sik. Niku sunnah. Tapi ketika langitnya hitam, gelap, aku gak sholat isya sik, boleh. Bahasanya wis mboten sunnah, boleh. Engko ae, boleh. Engko ae, boleh. Nanti saja, boleh. Asalkan waktunya belum habis. Boleh. Meskipun secara fadilah, secara keutamaan, ya mesti sing awal iku luwih apik. Nggih. Tapi mengakhirkan itu boleh. Boleh niku artinya mboten makruh, mboten dosa. Makruh niku nek wis mau mepet jange subuh durung salat sampai kepontang-panting. Gopo kabeh. Durung pipise. Dadak bojone nang jeding pisan. Dheweke durung salat isya, lawange digedor-gedor. Akhire subuh-subuh wis geger. Nggih ngoten niku sing nggarai makruh niku pokoke wis kepepet-pepet waktune baru salat walaupun sik menangi. Tapi kan boleh wis geger sak oman niku wisan. Gara-gara royokan nduk kamar mandi. Aku ya durung salat, Pak. Lho aku ya durung padha durunge. Wis jange subuh suami istri padha durung salate akhire royokan. Nah, ning ngoten niku makruh. Nek uman karo, nek sampai gak uman salate nggih. Nah niku iso haram. Nggih. Sampai sak rakaat ae gak uman. Menangi takbiratul ihram tok terus adzan subuh. Nggih haram. Nggih. Pun faslun tahrumus sholat. Lah niki haram-haram sholat. Tapi sing bener niku makruh tahrim, mboten sholat haram, wong sholat kok haram. Makruh tahrim, tapi kadang dibahasakan tahrumu, haram ngoten nggih. Pun Al-Fatihah. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih? Nggih, Pak. Nggih. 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 Apakah boleh salah satu jadi imam? Oh, nggih. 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 Yang kedua, apabila saya datang terlambat, kebetulan sudah selesai,
Nggih. Tapi saya tidak tahu itu sholat sunnah atau sholat maghrib. Nggih. Nggih. Saya ikuti. Nggih. Ternyata dia itu sholat sunnah. Nggih. Tapi saya sholat maghrib. Apakah itu juga tidak sah? Nggih. Nggih. Yang pertama niku kalau cara itu dipilih niku sah. Tapi nek ten nggone syarahe Fathil Muin niku makruh. Makruh niku kurang baik. Tapi sah dan tidak batal sholatnya. Imam sholat selesai, dua makmum masbuk niki atau lebih ketika mengulang oleh podo-podo kurang 2 rakaate, apalagi kalau tidak tahu koncone iki ngulang piro, dheweke kalau dirinya tahu aku kurang loro, sebelahku iki kurang piro, apalagi begitu, itu lebih makro lagi. Yang kita tahu saja karena tadi datangnya bareng, nggih kan? Karena tadi datangnya bareng jenengan ngerti makmum sebelahku iki padha karo aku, baleni loro. Niku sah tapi makruh. Dadak salah satu makmum niku ketika sama-sama mengulang, sama-sama nambahi kekurangannya itu salah satu mundur. Yang tidak mundur niku dijadikan sebagai imam. Wonten kan pertanyaannya? Kenapa makruh? Karena dia sholat satu dalam satu niat, dalam satu waktu, dia punya imam 2. Sholat siji tapi imame loro. Biasanya niku kan imam siji makmum loro. Lah niki imame malah sing loro. Lah niku ada yang menilai itu sebagai makruh. Nggih. Yaitu ten i'anatut thalibin niku nek ngarani ngonten niku makruh. Nggih. Boleh, makruh niku termasuk boleh. Cuma kurang baik. Nggih. Terus yang kedua niku sah. Meskipun yang jenengan ikuti itu mau dia sholat sunnah, mau dia sholat fardu, mau dia itu sholat fardunya itu qadha, semuanya sah. Sing penting sing jenengan ikuti itu tidak sholat jenazah. Ya, nek sholat jenazah mboten sah. Tak enteni rukuk kok gak rukuk malah takbir maneh. Tak enteni rukuk gak rukuk takbir maneh. Wah, iki sholat jenazah iki, jenazah ghaib iki. Kan bisa sholat jenazah ghaib niku. Dheweke kelingan, ya Allah guruku mati rek, aku durung sempat tak ziarah, tak sholat jenazah. Dia habis sholat fardu langsung berdiri bangun sholat jenazah, ana wong melok nduk mburine. Gak ero nek iki mang sholat jenazah dienteni rukuk takbir maneh. Ya opo sih? Tak enteni rukuk takbir maneh. Tak enteni rukuk. Wah, iki sholat jenazah iki. Jenengan harus mufaraqah kalau begitu. Tapi kalau dia itu mau sholat fardu, sholat sunnah, tidak masalah. Karena syaratnya berjamaah itu mboten penting sholatnya sama. Mboten penting fardu sama, sunnah sama, mboten penting. Yang penting itu nadmus sholah. Bentuk sholatnya itu sama sehingga bisa diikuti. Imame rukuk, makmume ya ono gerakan rukuk. Imame iktidal, makmume ya iktidal. Imame sujud, makmume sujud. Kan sama niku. Fardu maupun sunnah kan sama. Yang tidak sama itu kalau sunnahnya kemarin niku jenengan sholat gerhana. Itu baru juga tidak boleh. Ono wong sholat sunnah gerhana dadak mburine makmum isya. Tidak sah niku. Kalau cuma sholat sunnah qobliyah ba'diyah jenengan makmum fardu boleh. Sah. Tidak harus sah. Sama, nggih. Niku nek mboten ngerti imame bingung. Dikira imame iku kudu padha. Nggih. Imame mboten tahu ngaji Safinatun Najah ngenten iki. Begitu dheweke salat sunnah ditepuk kali koncone nduk mburi niku. Dheke bingung. Arek iki salat isya mesti wong aku sik qobliyah kok dieloki. Akhire dada-dada ngenten. Ojo karepe ngoten ojo aku sholat sunnah kali nuding loro ngenten aku 2 rakaat sunnah dada-dada. Niki. Wah niki imame
gawe cara dhewe niki nggih. Padahal ndak apa-apa. Mboten napa-napa. Nanti imam selesai sholat sunnah niku wau qobliyah wau, imame ganti melayu nang burine makmume wau melok berjamaah kepada makmumnya tadi. Jadi sing dadi imam kok dadi makmume. Wonten niku sing bener ngonten. Dan boleh nggih, imam sholat sunnah, makmum sholat fardu 4 rakaat, imam 2 rakaat salam, makmum mengulang 2 rakaat, imam yang sunnah tadi lari di belakangnya makmum, ganti dia yang sekarang menjadi makmum. Boleh berjamaah kepada orang yang sholat, bahkan meskipun dia sudah masbuk. Oke, jadi yang makruh niku yang sama-sama masbuk lalu mundur ke belakang salah satunya, niku makruh. Tapi kalau enten makmum setelah imam salam dia mengulang nambahi, lalu jenengan baru datang dari luar, jenengan boten menangi imam sing niki wau pertama sudah wiritan, jenengan baru masuk masjid, daripada jenengan sholat sendiri, jenengan ikut saja kepada makmum yang baru mengulang tadi itu. Ditepuk utawa dijempok pundake ngenten jenengan makmum di belakangnya. Milih makmum sing paling mburi mawon. Jenengan niku termasuk sholat berjamaah sah, dan itu lebih baik daripada sholat sendirian tanpa berjamaah. Meskipun sekarang itu yang menjadi imam adalah mantan makmum. Imamnya kan mantan makmum. Yang tidak sah itu kalau imamnya statusnya masih makmum. Lah dheweke niku sik makmum nang ngene imam ngarep kok jenengan tepuk pundake. Aku gak cocok karo imam sing ngarep iku. Aku cocoke karo wong iki. Walaupun dia makmum baba tak dadekno imam. Ngenten iki gak sah salate jenengan. Wong statusé makmum kok dijadikan imam, jeruk makan jeruk niki jenenge. Mboten angsal. Tapi kalau makmum ini statusnya sudah sholat sendirian, karena imamnya sudah salam. Kalau imam sudah salam, makmum ini sudah bukan berjamaah lagi. Statusnya sudah sholat sendirian. Bahasa kula wau mantan makmum niku wau. Jenengan melok niku sah, dan itu lebih baik daripada jenengan sholat sendirian. Jenengan nek ten Pondok Lirboyo, nggih, jenengan nek ten Pondok Lirboyo ten Masjid Sepuh niku, jenengan tingali nek adik pas wayahe mantun sholat niku. Lare-lare pondok niku modele ngonten niku. Nggih. Ten Lirboyo niku sholat jamaahe mboten saged sedaya jamaah. Mboten kaya nduk Pondok Lintune. Nek ten Pondok Lintune niku kadang sholat jamaah niku dadi kaya wajib ngoten. Nggih. Nek ten Lirboyo niku mboten. Ya sing jamaah sing turu ya turu. Nggih. Sami kali ten Mbayai Maimun. Ten Mbayai Maimun niku ya sing jamaah sing mboten nggih mboten. Nggih. Tapi luwih akeh sing jamaah. Polahe selama tempatnya masih cukup. Nah ten Lirboyo niku masjidnya kecil, halamannya nggih kecil. Sebab bangunan pondok itu justru di sebelah baratnya masjid. Lirboyo niku bangunan pondok yang luas itu justru di sebelah baratnya masjid. Lah nek pondok-pondok sing mempraktekkan sholat jamaah niku bangunan pondok itu berada di timur masjid. Niku saged dikondisikan bangunan-bangunan niku sholatnya di depan kamare kadosten peloso niku saged, karena bangunan masjid paling barat di antara kamar-kamar pondok niku. Nek Lirboyo waliane sehingga tidak memungkinkan. Akhirnya ya nopo? Selesai imam salam ada makmum masbuk, lare mari wudu, melok imam niku wau. Kuwat mangke. Fret nyenten. Niki salam, mari ngonten enten malih, melok nduk ngene sing masbuk. Sampai masbuk kedua niku didadekno imam. Masbuk ketiga didadekno imam. Dadi niki wis entek imam telu niki. Imam telu niki sing makmum masbuk ketiga niki didadekno makmum malih. Sampai nduk pucuk pinggir paling timur niku wis gak iso makmum malih soalnya dalan wisan. Baru nggawe jamaah dhewe nduk ngarep malih. Jamaah dhewe. Niku tawadhuke niku ngonten, nggih. Selama masih ada makmum masbuk yang tadi mengikuti sholat dengan imamnya Mbah Yai, aku luwih apik
melok dadi makmume koncoku sing jamaah karo mbayahi mang daripada aku salat jamaah gawe dhewe selama tempatnya masih ada. Niku cara berpikire santri niku ngonten. Sebab nek aku gawe jamaah dhewe sementara ana koncoku sing melok jamaah karo mbayahi kok kurang sopan ngoten lho nggih. Kok sawangane ngerasa luwe. Nah, ngoten niku. Jadi dheweke mesti melok koncone sing tadi jamaah dengan mbayahi tadi. Sampai masbuk kedua lho, masih kedua kan yo imam sing pertama mang wis melok mbayahi. Nah niku sampai begitu wis tempatnya ndak cukup baru wis terpaksa nggak ada tempat lagi, justru sing kosong niku sing ngarep. Dadi mburi niku penuh ngarepe kosong. Akhirnya wis gak cukup nggone mburi, ya wis lewat samping jamaah nduk ngarep. Niki ngarep niku wis bersih wis mboten enten tiyang salat. Polahe niku wis ket wau. Dadi sampai bergilir-gilir ngonten gantian ngonten niku. Salat niku masbuk dimasbuki maneng, masbuk dimasbuki maneng, dimasbuki malih niku. Jenengan coba nek ten Lirboyo niku. Niku seperti itu. Nggih kados sing jenengan tangletno boleh. Meskipun imamnya sholat sunnah atau sholat fardu ndak masalah. Asalkan bukan sholat jenazah, bukan sholat gerhana. Nah niku sah. Boleh. Sampun, enten malih? Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Kunut itu, kunut apa saja? Nggih. Kunut subuh, kunut nazilah, termasuk kunut witir. Niku adalah dikerjakan di rakaat yang terakhir. Nggih. Dikerjakan di rakaat yang terakhir. Niki kudu dicekel rumiyin. Nggih. Supaya mboten bingung mangke kalau ada persoalan-persoalan yang lain. Kunut niku dikerjakan di rakaat terakhir. Kunut nazilah. Nek rakaate 2 ya berarti rakaat kedua. Kunut nazilah salat zuhur 4 rakaat. Mau kunut nazilah berarti di rakaat yang keempat. Mboten di rakaat yang kedua. Lho subuh kan rakaat kedua. Lah kedua niku pancen terakhir. Nek jenengan mau kunut nazilah zuhur ya berarti rakaat keempat. Mau kunut nazilah maghrib berarti di rakaat yang ketiga. Pun niki yang pertama. Lah, karena ada seorang makmum masbuk, dia subuh 2 rakaat, terlambat imam dapat 1 rakaat, dia datang. Sehingga imam di rakaat kedua, dia baru di rakaat pertama. Imam kunut, dia kunut karena dia harus mengikuti imam. Wajib mutaba'atul imam alal makmum, wajib mengikuti imam bagi makmum niku wajib. Dadak dheweke makmum ngenten, aku lho kok jatahe kunut lho rakaat kedua. Baba imam cek kunut dhewe aku gak melok, batal salate. Karena dia tidak mengikuti imam sehingga menimbulkan mukhalafah sing fahisyah. Perbedaan yang sangat mencolok dengan imam. Nggih, imame kunut dheweke gak kunut. Nek mboten kunut niku tetep berdiri mboten batal. Tapi nek mboten kunut niku wis mam sepurane aku gak kuat ngadeg suwe tak enteni karo sujud ae. Niku sing kula maksudno batal. Jadi bukan berarti kunut itu ngangkat tangan niku sunnah. Bukan berarti nek mboten ngangkat tangan niku mboten kunut. Jadi santai mawon nek ana wong salat subuh gak ngangkat tangan, jangan suudon wonge mboten kunut. Karena ngangkat tangan, mboten ngangkat tangan itu tidak penghalang kunut utawa mboten. Madzhab Maliki niku kunutnya tidak ngangkat tangan. Madzhab Syafi'i ngangkat tangan itu sunnah tidak wajib. Jadi umpama ana wong madzhab Syafi'i salat subuh kunutnya tanpa ngangkat tangan niku nggih diarani kunut. Wis ngelakoni sunnah kunut dan tidak perlu sujud sahwi. Meskipun tanpa mengangkat tangan. Karena ngangkat tangan niki mboten sunnah abad. Sunnah hayat. Pun nggih. Nah, jadi nggih melok kunut sehingga ketika imam salam dia di rakaat kedua. Lah, dia rakaat kedua niki kan rakaat subuh.
sehingga dia itu kunutnya itu kunut lagi. Lho lah kunut ping pindho, kunut yang pertama itu karena mengikuti imam. Kunut yang kedua itu adalah kunut yang sebenarnya. Sami kali nek jenengan maghrib niku lho nggih. Maghrib datangnya terlambat, imam rokaat kedua, nggih. Imam rokaat kedua setelah iktidal pula. Imam rokaat kedua setelah bangun dari rukuk, jenengan baru datang langsung melok takbiratul ihram, melok sujud bareng imam. Dihitung napa mboten rokaate? Mboten dihitung. Imam tahiyat awal, makmum yang seperti itu pasti ikut tahiyat awal, satu tahiyat awalnya. Engko imam tapi mboten dihitung. Imam rokaat ketiga, makmum rokaat pertama. Imam rokaat ketiga tahiyat akhir, makmum tahiyat juga, dua tahiyatnya. Berarti makmum yang seperti itu nanti mengulang berapa rokaat? Maghrib. Baru masuk sholat ketika imam sudah bangun dari rukuk, tidak dihitung rokaatnya. Nambah dua. Padahal sudah tahiyat dua. Imam salam dia sudah tahiyat dua. Ketika imam sudah salam dia nambah dua rokaat. Dua rokaat itu apa yang dia lakukan? Rokaat yang pertama yang dia tambah itu tahiyat awal. Rokaat kedua niku tahiyat akhir. Berarti sholat maghrib tahiyate dhewe ping 4. Loh kok ono sholat tahiyate ping 4? Gini ku contoh nih. Jadi kunut yang pertama itu kewajiban mengikuti imam. Bagi makmum niku wajib. Pun salah paham gitu. Jare sapa kunut iku wajib? Nek mboten dadi makmum mboten wajib. Tapi nek dadi makmum wajib. Wajib itu dalam artian sama-sama berdiri. Nek imame berdiri kunut, makmum nggih kudu tetep berdiri. Kunut mboten kunut tetep berdiri, sah salatnya. Niki cekak salah paham, kula kuwatir jenengan salah paham. Sing kula katakan tidak sah itu kalau makmumnya lalu sujud disii imam, dia jelas tidak ikut kunut, dan yang menjadikan batal adalah mukhalafah fahisyah. Niku termasuk syarat sholat sah berjamaah itu, termasuk yang membatalkan sholat berjamaah itu adalah makmum melakukan sesuatu yang berbeda dengan imam dengan perbedaan yang mencolok. Mukhalafah fahisyah niku imame ngadeg kok makmume sujud, batal makmum niki. Walaupun sebenarnya kalau dia lupa niku mboten batal. Nggih. Atau dia nyalip tapi tidak dirukuk. Tidak di mukhalafah sadidah. Misalnya niki, imam sik sujud, jenengan wis bangun dari sujud. Niku kan wis nyalip imam, tapi jenengan tidak batal salatnya. Nggih, tidak batal salatnya. Tapi nek imame ngadeg kunut, makmume gak gelem kunut tapi ngentenine karo sujud, niki sing kula maksudno batal. Tapi kalau ada makmumnya tidak kunut tapi tetap berdiri, dan ini yang paling banyak di mana-mana, mboten masalah. Mulane kunut gak kunut niku mboten usah dadi bahasan, mboten usah dadi rasan-rasan, mboten usah dadi gegeran, pun biasa wong niku sunnah. Nggih. Dadi ana makmum gak kunut, imame kunut, nggih, pun biasa mawon. Nggih. Dan memang sing enak niku nek imame kunut, sehingga nek makmum ana sing kunut, makmum mboten kunut niku kabeh iso tertampung. Nek imame mboten kunut, terus makmume kunut dhewe malah aneh. Imame ngekei kesempatan, iki jagane makmumku kunut, imame meneng ae. Lah, menenge imam niki suwe-suwe niku iso batal. Karena iktidal itu ndak boleh lama-lama. Nek mboten kunut berarti kan iktidal tok. Padahal iktidal itu rukun qasir. Rukun itu ada dua, ada rukun tawil, ada rukun qasir. Niki napa-napa pancen kudu dielmoni, nek mboten dielmoni diakal-akal dhewe. Nggih contone ngonten niku nek diakal-akal dhewe. Karena toleransi, imamnya ndak kunut, lalu dia berhenti di posisi iktidal, memberi kesempatan kepada makmum. Saya beri kesempatan kepada makmum yang mau kunut, silahkan, saya tunggu. Malah sing nunggu malah imam, dan imamnya tidak kunut.
Tidak kunut itu berarti imam iktidal. Kalau iktidalnya terlalu lama, batal sholat imam nih. Oke. Kenapa? Karena rukun qasir itu kalau lebih lama dari yang semestinya niku batal. Oke. Sholat kok duduk di antara dua sujud meneng suwe koyok tahiyat akhir, batal sholatnya. Mulane jenengan nek sholat tasbih, nate sholat tasbih mboten? Sholat tasbih itu kan sunnahnya setiap gerakan niku setelah doa niku kan 10 kali 10 kali 10 kali kecuali waktu berdiri. Nggih. Lah niku nek lupa yok nopo? Jenengan pas sholat tasbih rukuk wayahe maca 10, dadak lali. Kadung bablas mari subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi, lupa langsung sami Allahu liman hamidah. Niki misalnya nek sholat tasbih di rumah. Nggih. Ya nopo niku? Dirapel, tapi ngerapele jangan ketika iktidal. Iktidal baca tetap 10, nanti ketika sujud baru baca 20. Carane ngonten. Nek iktidal diwaca 20 berarti iktidale kesuwen. Padahal iktidal itu rukun qasir. Ya, sing saged buka kitab fikih jenengan buka malih. Keterangane koyok sing kula sampekno niki. Kula mboten ngakal dhewe niki nggih. Mboten ngakal dhewe kula niki. Sing kula terangno niku fikih. Nggih, niku carane ngonten karena ada rukun qasir, ada rukun tawil. Mulane nek cara kula nek ate imam iku gak kunut, ya wis gak kunut ngono ae. Langsung sujud. Lah makmum gak iso kunut, ya gak apa-apa makmum gak kunut wong sunnah kok kunut niku. Nggih. Kula malah nek ana imam suwe ngoten niku kula malah mufaroqah. Imame gak kunut tapi ngenteni makmum kunut dan lama niku. Lho imam iki lha apa? Gak kunut kok iktidal suwe. Kula malah mamang, akhirnya saya mufaroqah. Justru kalau imamnya tidak kunut langsung sujud, saya ikuti. Saya ndak kunut ndak apa-apa. Karena kunut itu sunnah, mengikuti imam itu wajib. Fikih niku kudu ngerti pundi sing sunnah, pundi sing wajib. Lah nek kula mbelani sunnah, baba imame sujud, wong aku biasane kunut kok. Baba sujud karepe dhewe, aku tak kunut dhewe. Niki malah batal salate makmum koyok ngenten iki. Gak melok imam sujud padahal melok imam sujud niku wajib, dadak makmume nggawe acara dhewe kunut. Batal niki malahan. Karena dia mukhalafah dengan imam secara sadidah, secara fahisyah. Nemen. Termasuk tahiyat awal. Imame tahiyat awal nggih, makmum niki mboten gelem tahiyat awal. Nggih. Niki nek makmume lali bablas ngadeg. Nggih. Padahal nek wis ngadeg niku ngelakoni wajib. Nggih. Sementara tahiyat awal niku sunnah. Berarti nek makmum niki bablas ngadeg, sementara imam lho niki posisi makmum lho. Posisi makmum dengan posisi imam nanti berbeda. Jenengan dadi makmum, imame tahiyat awal, jenengan bablas ngadeg. Jenengan niki wajib balik longgo karena jenengan niku makmum, melok imam niku hukume wajib. Ndak boleh jenengan lho tahiyat awal kan sunnah. Bener tahiyat awal sunnah, tapi melok imam longgo kaya imam niku wajib. Kecuali nek sing ngelakoni lali niku imam. Imam wayahe tahiyat awal bablas ngadeg. Tahiyat awal sunnah, ngadeg niki wajib karena sudah masuk di rakaat ketiga. Maka imam itu ndak boleh kembali duduk tahiyat awal. Karena kalau dia duduk ninggalno wajib berdiri tadi, belani longgo sunnah tahiyat awal. Tapi nek makmum beda lagi. Makmum niku nek kebablasan ngadeg, imame masih duduk tahiyat awal, makmum wajib duduk lagi. Loh, iya tahiyat awal. Longgo mboten oleh. Baba wis tak enteni karo ngadeg kae gak urung kok lak ngadeg imame yoan. Batal ngenten iki kalau tidak mufaroqah. Karena dia berbeda dengan imam. Paham nggih? Mboten napa niki kula tutupno titik isae ya. Beda lagi kalau tahiyat akhir. Tahiyat akhir niku wajib napa sunnah? Wajib. Maka kalau imam ketika tahiyat akhir lupa bablas ngadeg malih padahal nek ngadeg niki rakaat pinten niki?
Limo niki gak bener. Justru malah batal niki nek sengaja. Berarti imam kalau lupa tidak tahiyat akhir bablas ngadeg, imam wajib duduk. Sama juga orang yang sholat sendirian, statusnya sami. Hukumnya dadi imam karo sholat sendirian itu kalau ada kejadian-kejadian di dalam sholat niku sama, prakteknya podo. Tapi makmum itu yang berbeda. Nggih. Nek makmum imam ketok ngadeg, makmum ndak boleh ikut berdiri. Makmum kudu tetap longgo. Imam tetap ngadeg utawa imam balik longgo, makmum tetap longgo. Karena jelas bagi makmum imam iki rakaat kelima. Dielingno subhanallah kok sik tetap ngadeg. Ndak boleh makmum kemudian ikut berdiri. Karena keyakinan makmum jelas imam niki rakaat kelima, misalnya sholat isya. Maka makmum ndak boleh ikut. Nek ono makmum ikut batal juga sholatnya. Nek imam durung tentu batal. Karena bisa jadi imamnya itu ragu. Pas ngadeg wau, aku iki oleh telu apa oleh papat ya. Nek papat tahiyat akhir, tapi nek telu berarti yo ngadeg. Karena ragu, nek ragu kan dipilih sing titik. Ya, supaya yakin. Akhirnya ngadeg. Dadak pas ngadeg makmume gak ono sing ngelingno. Makmume padha wedi yo, iki sing bener papat apa telu yo. Makmume padha ngenteni koncone. Kok kabeh gak ono sing subhanallah. Prasaku ya wis papat saiki 5. Aku nek subhanallah dhewe kok kisinan aku kok. Akhirnya meneng kabeh, semua makmum pikirannya padha kaya ngoten niku. Lah imam mboten batal, justru makmum sing yakin tapi gak ngilingno subhanallah niku sing batal nggih. Tapi nek makmum itu ragu juga sama seperti imam nggih mboten batal kabeh. Berarti wong pikun salat berjamaah niku nggih. PBB, perkumpulan mbah-mbah niku wis. Lali kabeh wis sak imame lali, makmume ya lali kabeh gak ono sing ngelingno. Nah niku mangke nanti nggar titik akan bertemu dengan napa? Yang seperti itu insyaallah. Nggih. Tambahan-tambahan gerakan mau iki napa masalahnya supil ya? Nggih. Termasuk nambah gerakan salat. Ya napa nambah gerakan? Nggih. Nggih. Bablas ngadeg. Nggih. Nggih. Mboten diarani nambahi gerakan karena justru itu gerakan wajib. Gerakan turun itu gerakan wajib. Dikatakan nambahi gerakan itu kalau bukan gerakan sholat. Nggih. Kalau bukan gerakan sholat niku gerakan yang dihitung batalno sholat. Contoh sing enak ngenten contone. Biasanya enten pertanyaan kaya ngenten niku enten. Contone wayahe tahiyat akhir niku kan duduknya tawarruk. Tapi jenengan duduk iftiros. Lalu jenengan merubah posisi duduk dengan cara bergerak. Tangannya maju, ambil kuda-kuda terus sikile dibenerno. Dilebokno, diselobokno nisore sikil tengen, ambil posisi duduk tawarruk, terus duduk lagi. Yang seperti itu, gerakan seperti itu tidak dianggap gerakan sing nambahi sholat. Karena itu gerakan yang terkait dengan perintah sholat. Panjen sunai duduk tawarruk, kok duduk iftiros, ya sunai berubah. Dan gerakan untuk menuju perubahan itu tidak dianggap gerakan nambahi sing iso ndadekno batale salat. Enten wong sing nerangno ngono iku iso batal salate, mulane gak usah berubah. Nek wis kadung iftiros ya iftiros terus ae. Wah niku ngakal niku. Karena wis kadung kena mindset gerakan tadi nambahi salat. Padahal mboten, dikatakan nambahi itu kalau tidak terkait dengan salat. Yo gak wajib, yo gak sunah. Lah niku nambahi. Nggih, nambahi niku jenenge. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa
balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Punten ingkang kathah sama-sama ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.